คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้เป็นเท่ากับออมใช้เพื่อเงินคุณย่าครับใช้เพื่อคนอื่นผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับแต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ 10% แน่นอนครับคุณย่าใช้เป็นเท่ากับออมการออมไม่พอมีความเสี่ยงควรออม 10-30% ทุกการใช้เพื่อลดความเสี่ยงยากจนในอนาคตใช้เป็นเท่ากับออมเงินออมมั่นคงออมกับธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมผู้ชมนี่คือส่วนที่ 2ที่เรากำลังจะไปถ่ายทำที่ Rise International School และตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Rise International School บนรามคำแหง119 แล้วจะนำผู้ชมไปเห็นบรรยากาศต่างๆภายในชั้นเรียนความสามารถของการเรียนการสอนที่ Rise ตั้งใจทำมากว่า 25 ปี เดี๋ยวช่วงนี้นะครับต้องขอพูดเป็นภาษาอังกฤษในเซสชั่นต่อๆไปเพราะว่าเพื่อที่การเขาจะเผยแพร่ได้ใช้กับได้คนทั่วโลกบนใบนี้ที่จะได้เห็นสื่อนี้แล้วเข้าใจท่องแท้ว่า Rise International School กำลังจะทำอะไรและตั้งใจจะทำอะไร so in the latter stage you would see how Rise International School had a strong will strong intention to make each of their students capable of learning English and learning all various subjects that they provided for the benefit of their life daily life in the near future for their kids for their students in school Well, could permit first questions I would like to give it to you. Could you explain a little bit about the environment in class and how you teach and you go about the makes the connecting between understandings between teachers and students in class? Please. Today, I just want to conclude that after all this video that you have taken and walked through the school, that our classes range from kindergarten to grade 12. We have teachers from many countries, and our atmosphere is love, care, and we want our students to do the best inside the class. Our English, when the students come to our school, their English improve drastically, and ultimately, I think at all the schools, they want to do the best for their students. So we want to say thank you for the visit that you have come and taken the tour with our school today. Thank you so much for coming to our school. What kind of statement you would like to put in this program? In sort of inviting the parents and the kids to visiting the school and to appreciate for yourself. Seeing is believing, I think most of all. All right, so I would like to invite all the parents or all those who would like to come and take a tour at our schools to contact us, make an appointment, come in and take a tour and see how we could help support your child in growing in this tough environment that we are growing in, and we want the best for your child too. As we walk through the class from class to class, you will notice that the distinguishments between the students' capability and students' capability in providing good subject and teaching skills, and ask all the students, the kids in class, to respond to their questions and so forth. And this is the good way
it's a matter of two-way communication to make to make sure and to ensure their students' abilities to respond in whatever way in questions in English conversation. Whether they would like to express themselves, they express the environment based on their subjects. This is a good thing for them to learn and to use for daily life. And once they graduated, they can get their own experience to use these kind of things to make their life more successful. As you walk through, you see many different musical instruments on this particular floor. They offer various kinds of music instruments like guitars, saxophones, pianos, and maybe singing contests in particular. And you see a lot of students involved, and even scientist class, laboratory, and a good practice of how to search certain biology and to create, to make them have some sort of creativities in mind and to go about with the subject, to go along with the subject, to make sure that they really know what they are doing. I think this is important. And from that point, they also have the auditorium, the large auditorium, accommodating over 500 students to participate and to show their skills and to run singing contests, other skills contests, which is quite amazing. And to the parents, sometimes they invite the parents to come and visiting and to observe their own students, their own kids, whether how better they get from time to time since they put their children in this school. They will see a greater development in a matter of times. When visiting the class from class to class from grade 3, 4 up to grade 12, and you notice one thing that no one can deny that English language has become universal over a century. And this is why important to Thai students to be able to speak English fluently, communicate in English quite successfully. If you live without English skill, English language, no matter how good you really are, each individual students will not be able to compete in this amazing world, because everyone must learn English, everyone must know English, and everyone must be able to communicate in English. So English is quite important. It's mostly important. And I'm sure that sooner or later, in a few years' time, Chinese Mandarin will become even more important as compared to English language, because the Chinese population is nearly one third of the total population in this world. So it's become very crucial. English language and Chinese language. The reason I said Chinese Mandarin, because Mandarin language is the language belongs to the whole Chinese group. They must use Mandarin to be the very most effective tools. So, and Chinese is becoming more and more important, and they are greater in economic development. So China is the second largest, with coming across the line, or probably to stay over United States in 4 or 5 years' time. So English language and Chinese language is absolutely unavoidable, and you all must be able to learn English and Chinese language
is the most important in this world today and the day beyond. For those of you parents, are unsure whether they should send their students to international school, I think you made the right choice. This is a must. And every student, every beloved of your students must be able to speak English right at the beginning. I think this has become very top crucial amongst everything else. Because as I said, repeat over and over again, no matter how good, how smart your kids are, but if they are lack of English language, they cannot communicate, they cannot speak English, they are most likely will not make their way up to the point, a certain point they want to go. In other words, they will not be able to reach their own goals without English skill, both writing and speaking. Okay, from now on we just wrap up every single class from grade 3, 4 up to 12. And now we come back, introduce you back to the Vice Chairman of Rise International School, Kun Parmit Sikoricha, is now with us again. And Kun Parmit, it's our pleasure to see all what's going on within the class. The teacher is explaining and the kids are responding to the questions and so forth. All in English, anyway, in all various subjects, up science, mathematics, and over the line. Okay, I appreciate that this kind of things, to see what has been happening and what the way the teacher has been teaching in class. So is there anything else you want to add up to this program? I would like to say thank you for coming to our schools. It's a great pleasure. And I would like to say that we will always put passion in our doing of the schools. We want the best for our students. We want the best for our environment here as a small community at RAIS family. As we stand as a family, we are caring, and we want our students, our parents, and our teachers to actually enjoy coming to school every day. So thank you so much for visiting us today. You're still welcome. But anyway, one last word probably to ensure the guardians and the parents who would like to send their kids over here, what kind of assurance you would give? I think at the end of the day, we would say that we are already about 25 years old, and we have established ourselves for that long, and we have always have a commitment to improve our school and to do the best for our students. So we want really to tell all the parents that when you walk into our campus, we are ready to listen to you. We are ready to improve our school, and we are always ready to do things that is in line with the present situations and make students prepare for the future. So thank you so much again. So this is a key word, never stop developing. Never stop, doing good things for the students. Yes. And always give attention, give care to all students on this campus, Rise International School. So อันนี้มั่นใจได้เลยนะครับ So those of you who would like to send your kids, you can be assured of the attentive care provided by all the teachers and the vice chairman, the chief executive chairman of Rise International School, Parmit Sikoricha. Bye for now, and we see you next time. Bye bye. ขอบคุณครับ Rам Kam Heng Advent International School, or RAIS as we call it, emphasizes quality education throughout our curriculum, academic excellence in all our classes, and character development in all our interactions and activities.
talk more with us. We're looking forward to meeting you. รถไฟทางคู่ยกระดับระบบรางของประเทศไทยช่วยลดต้นทุนด้านการขนส่งช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวปัจจุบันการรถไฟแห่งประเทศไทยอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างรถไฟทางคู่ซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลและเป็นการเปิดโอกาสด้านการค้าของประเทศไทยสู่ประเทศเพื่อนบ้านรถไฟทางคู่จะนำมาซึ่งความสะดวกสบายและความปลอดภัยในระดับสูงโดยการก่อสร้างอุโมงค์ผ่านทางในพื้นที่ที่เป็นภูเขาสูงและสลับซับซ้อนและการรถไฟได้ดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาจุดตัดเสมอระดับรถยนต์รถไฟด้วยการสร้างสะพานรถยนต์ข้ามทางรถไฟ Overpass หรือทางลอดใต้ทางรถไฟ Underpass ในโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายต่างๆอีกด้วยเมื่อการก่อสร้างรถไฟทางคู่แล้วเสร็จสำหรับรถโดยสารสามารถทำความเร็วได้ถึง 100 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถขนส่งสินค้าสามารถทำความเร็วได้ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงปัจจุบันรถไฟทางคู่ได้เปิดให้บริการแล้ว2เส้นทางคือเส้นทางแรกช่วงชุมทางฉะเชิงเทราชุมทางคลอง 19 ชุมทางแก่งคอยระยะทาง 106 กิโลเมตรเปิดให้บริการมาแล้วตั้งแต่ปี 2562 เส้นทางที่ 2 ช่วงชุมทางถนนจิระขอนแก่นระยะทาง 187 กิโลเมตรเปิดให้บริการในปี 2563 เส้นทางที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างอีก 5 เส้นทางได้แก่เส้นทางช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจิระระยะทาง 135 กิโลเมตรเส้นทางช่วงลพบุรีปากน้ำโพระยะทาง 148 กิโลเมตรเส้นทางรถไฟสายใต้อีก 3 โครงการคือช่วงนครปฐมหัวหินระยะทาง 169 กิโลเมตรและช่วงหัวหินประจวบคีรีขันธ์ระยะทาง 84 กิโลเมตรและช่วงประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระยะทาง 167 กิโลเมตรโดยในเส้นทางนี้ก่อสร้างเลียบชายทะเลอ่าวไทยซึ่งจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อย่างดีเส้นทางนี้จะเปิดให้ใช้บริการปี 2567 นอกจากนี้การรถไฟเริ่มดำเนินการก่อสร้างโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใหม่เส้นทางช่วงเด่นชัยเชียงรายเชียงของระยะทาง 323.1 กิโลเมตรมีกำหนดแล้วเสร็จในปี 2571 พื้นที่จังหวัดแพร่ลำปางพะเยาสิ้นสุดที่ด่านพรมแดนเชียงของจังหวัดเชียงรายเส้นทางนี้มีการเจาะภูเขาก่อสร้างอุโมงค์ 4 แห่งและช่วงบ้านไผ่มหาสารคามมุกดาหารนครพนมระยะทาง 355 กิโลเมตรผ่านพื้นที่ 6 จังหวัดขอนแก่นมหาสารคาม101 ยโสธรมุกดาหารสิ้นสุดที่สถานีรถไฟสะพานมิตรภาพจังหวัดนครพนมเส้นทางนี้สามารถขนส่งสินค้าไปยังประเทศลาวและยาวไปถึงประเทศจีนได้ในอนาคตการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีการก่อสร้างรถไฟทางคู่อีก 7 เส้นทางได้แก่ช่วงปากน้ำโพเด่นชัย 281 กิโลเมตรช่วงเด่นชัยเชียงใหม่ 189 กิโลเมตรช่วงชุมทางถนนจิระอุบลราชธานี 308 กิโลเมตรช่วงขอนแก่นหนองคาย 167 กิโลเมตรช่วงชุมพรสุราษฎร์ธานี 168 กิโลเมตรช่วงสุราษฎร์ธานีชุมทางหาดใหญ่สงขลา 321 กิโลเมตรและช่วงชุมทางหาดใหญ่ประดังเบซา 45 กิโลเมตรรถไฟทางคู่จะเป็นการพัฒนาระบบโลจิสติกของการขนส่งทางรางที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้นักลงทุนต่างชาติตัดสินใจมาลงทุนก่อให้เกิดการจ้างงานและพัฒนาพื้นที่โดยรอบสถานีรถไฟเพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านการขนส่งสินค้า
ผู้โดยสารและเพิ่มศักยภาพด้านการท่องเที่ยวโดยการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้ยั่งยืนสืบไป